Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembayang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ketiga dalam kuarter ketiga taun 2021 begulai enggau aku Moli deka ngiring ke acara atur sembayang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring aku enggau Pastor Bruce Baun. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen ke dibacha Saudari Ratna, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Ati Gara dalam pelajar Sekula Sabat. Pengelantang nya meh nemu Jesus idup nitih Peneka Iya pengidup aku udah berubah lantang meh nemu Iya. Lantang ati enti nyadi baru bekaul enggau Tuhan aku bisi bagi idup enggau Iya nya ngasuh ku gaga. Lantang ati amat pen penusah mangka ku nemu rahsia Jesus ba atiku. Lantang ati enti dosa aku udah ambis diampun Iya nengah jalai nuju ke serga lantang meh nemu Iya. Lantang meh nemu Iya. Lantang meh nemu Iya. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Jadi tajuk berita misyen kitai pagi tu iya nya Nuan Enda Kediri ari Arizona, USA. Lebuh ngenangka pekara ti nyadi maya aku gi mit, lalu aku ngasaika pekara nya enda patut diasai oleh bala nembiak ke agi mit. Aku mega meda orang bepakaika dadah sereta ngirup ai bisa ti ngerusakka pengidup sida empu. Lalu aku mega meda orang nginsap marijuana, dadah ganja, ti ulih ngasuh sida berasai lantang tang sekejap aja. Indai aku ari Navajo, lalu apai aku ari Mexico. Ruang bilik aku chukup lantang sereta penuh pengerindu sereta mega kami tiap hari minggu niki ke gerija. Tang enda lama udah nya, indai aku mupuk ngirup ai bisa. Ruang bilik kami lalu mupuk rusak. Sebagai anak indu ke mit, aku meda apai ku kadang-kadang malu indai ku ngena ngena lengan iya. Kadang-kadang dipalu iya ngena kayu. Indai ku suah tama sereta pansut ari ari jil ketegal mabuk maya deriba sereta bisi penyalah bukai. Pekara tu balat ngenusahka ati aku. Maya nya mega apai ku jarang ba rumah. Iya suah nemuai ke Mexico tang iya mengkang mulaika diri ngagai Amerika. Lalu apai ku mega nadai kala madah selamat hari ada ngagai aku. Tang Tuhan meri aku pengering ninting hari kena ku terus nyingkang ke mua. Lebuh aku mansang besai, aku berubah. Aku bebendar ngelindung bala menyadi aku ti agi biak. Aku selalu belaya ba sekula, lalu kadang-kadang enda nurun lalu aku mupuk nginsap marijuana. Lebuh umur ku 12 taun, aku ngasaika diri enggai sebaka enggai sebaka baka apai indai aku. Tang aku enda nemu nama ti patut digaga. Dalam setaun dua udah nya, aku sekula di Holbrook Seventh-day Adventist Indian School kena neruska pelajar aku ba gred semilan. Ba sekula nya aku belabuh rinduka Jesus. Aku mega ngasaika pengerindu Jesus ba aku. Tang pen pengidup aku ti enda manah. Taja pen pengidup aku ti enda manah, tang Tuhan bisi perambu ungkup aku ti nyengkaum datai besekula di Holbrook. Penemu aku pasal pengidup udah berubah. Diatu, aku nemu Tuhan bisi enggau aku sepanjai pengidup aku. Ayat Bup Kudus ti kerindu aku nya mah Pemansut 14 ayat 14, Tuhan deka beperang ngarika kita. Kita semina diau jenuh aja. Terima kasih ka pemeri Sabat ke 13, tiga taun ke udah ti ulih ngena ngepunka ngaga gym sereta pusat pengerai ti diberi nama New Life Centre ba Holbrook Seventh-day Adventist Indian School. Pemeri nuan kuarter tu deka nulung nembuka renggat kedua pusat pengerai nya. Sekula nya deka mantu bala orang asli Amerika sereta bala belia ti bisi penyakit berat tubuh, penyakit jantung, kemi manis sereta mega nyeliahka pengawa munuh diri. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua. Selamat Hari Sabat sereta selamat kitai betemu baru dalam uhh program pelajar sekula sabat kitai ke delansa kitai baka ke pagi tu. Nyadi uhh bedau kitai belajar aku mai kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami dalam serega terima kasih nuan ke udah meri peluang tu ngagai kami amat meri kami ngelansa enggau timpuh ke pandak. Awakka jaku nuan ke dipelajar kami diri ang nuan Tuhan enggau roh nuan ngambika nyadika bekal nyadika ajar ngagai genap iku kami ke bisi dalam program Sekula Sabat kami baka ke pagi tu. Kami minta sampi tu dalam nama Anak nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Pun pelajar Sekula Sabat kitai tu iya nya ke dikumbai urat ngelapawa. Tauka jaku reti jaku iya nya kitai deka ke utai ke enda ulih ke enda ulih deka kitai. Nya utai ke enda ulih kitai nya teka giga kitai. Nyadi nya siti reti jaku enti ngena jaku siti dua enda jenuh kasak kasak. Enggai ninga ke jaku orang. Nya jaku enti ti jaku ngelapawa tu tadi jarang dikena kitai. Jaku ke suah dikena kitai nya enda jenuh kasak kasak baka ukui ke lebuh anak. Nyadi enti orang tu tadi tak kasak kasak ngelapawa kin kitu nya orang ke nama nya ku kitai eee bisi penusah. Nyadi timpuh ke ke sebaka mega kitai deka ngasai kitai diri tusah ati nadai bisi pengelantang. Ngelepawa tu selalu beurat ba mensia ti bedosa. Nama nuan bisi dosa ke berat baik ke bisi udah munuh orang ngenchuri kini, udah butang kini, udah tekelanjur enggau enggau pengawa ke kamah. Dia nuan deka ngelepawa enda jenuh kasang-kasang. Amat nuan tu tadi baka kitai deka ngelamun penyalah diri. Reti ti bukai kitai ngaga pemutus deka taluk ngemansang ke diri tang amat utai nya mar dikereja kitai. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan kitai tau bulih pengelantang enti kitai. Nadai ngembuanka sikap tauka pengidup iya ti ngelapawa ketegal dosa. Kati kitai ulih tetemuka pengelantang lebuh macham pekara ke enda betul ngelingi kitai? Ti kitai sama nanya diri empu, ulih ke enda kitai lantang? Nyadi lebuh mayuh kitai meda siti agi pelajar ke dibai kitai ditu iya nya Jesus mai bebelah bagi. Lebuh maya kitai ngerunding tu neh, ti nunda ke Jesus mai penyerakup. Utai ti ku Jesus ditu tadi iya nya mih deka dipelajarka kitai minggu tu nya ngerunding diri niat ati tauka juluk ati pura-pura enggau baka ni kitai muai urat ngelapawa tu. Urat iya ke enda nemu jenuh, iya ke enggai jenuh, iya ke kasak-kasak. Nyadi. Keterubah iya, tadi kitai bekenangka urat ngelapawa. Pun pugu kitai ke enggai jenuh. Nama kebuah kitai ke enggai jenuh, nama kebuah kitai ke kasak-kasak. Nyadi ba pelajar ke nangkan ke nya tu iya nya kitai meda Matthew 10 ayat 35. Jesus mai bebelah bagi. Aku datai lalu deka nyabung anak enggau laki ngelaban apai, lalu anak indu ngelaban indai, menantu indu ngelaban entua indu. Nyadi, Jesus ngajar pasal pengerindu, pemaik, pengelantang lalu meh nya mega baka ke nyelai didinga kitai. Ngasuh kitai rindu ke munsuh kitai. Kitai patut rindu ke diri sebilik sereta kaban belayan kitai. Tang lebuh maya kitai nadai sebaka pengarap. Nadai sebaka penemu. Suah bendar kitai besengki jaku. Suah bendar kitai diri sebilik tu tadi belaya tegal ke pengarap iya ke enda sama. Reti jaku Jesus iya nya kitai patut rindu ke Tuhan. Genap iku kitai ke diri sebilik iya ke rindu patut rindu ke diri sama diri. Rindu ke diri sebilik. Jesus patut dikerindu ke kitai laban iya udah meri semua kitai semua utai ke diungkup iya. ngagai kitai mensia. Pemandang 5 ayat 9. Kitai tu mega milih iya ari semua utai di dunya tu laban Jesus berega ungkup kitai. Lebuh maya kitai iya ke bisi besengki penemu tegal ke pengarap diri sebilik. Enda ibuh disebut kitai diri serumah, enda ibuh diri segerija, diri sebilik udah enda sebaka pengarap. Tu utai ti ku Jesus. Bisi ka nitih Jesus, bisi enggai. Engka bisi penyarut enggau orang diri sebilik. Enti kitai lebuh maya ti ngaga pemutus, kitai begiga ke jalai deka nyerara diri sebilik ketegal ke nadai sebaka pengarap. Bisi kitai sebilik tu tadi deka deka nyerara diri ari pangan diri ketegal nama? Ketegal ke. Nadai sebaka penemu dalam pengarap. Orang ke nyadi munsuh kitai nya meh kitai diri sebilik empu. Tu reti nya Jesus mai bebelah bagi. Nadai penyerakup dalam ruang bilik. Nadai penyerakup ba rumah panjai. Tu tau muntanka pengarap kitai nyadi orang Kristian. Nama kitai diri sebilik tu tadi udah charut, dalam gerija mega ka charut. Dalam rumah panjai di menua kitai nya mega ka charut. Nama kebuah? Laban kitai nadai bepunka utai ari ajar jaku Allah Taala. Nyelai pemaik ke ari ari Jesus ukai ngasuh kitai pecah belah. Pengerindu ke dibai Jesus ukai ngasuh kitai enda beserakup dalam ruang bilik kitai. Ukai ngasuh kitai bepecah belah bebagi dalam bilik penaik kitai. Ngasuh kitai begulai. Nyelai enti Jesus tu tadi diasuh kitai ba tengah-tengah penyarut kitai sebilik, kitai serumah, kitai segerija. Dia pekara ti nuntung kitai ti enda sebaka penemu kitai ulih mutarka ngena chara Tuhan. Orang ti nulak Jesus madahka pengidup Kristian tu baka pedang ti ngasuh kitai enda diau lantang. Nyadi tu sekeda penemu orang. Orang ke nadai megai nadai bisi Jesus Balat enda iya. Iya ngumbai diri empu Kristian. Tang iya tadi suah bendar nama nya ngemediska orang iya ke enda sebaka penemu enggau iya. Ngemediska orang iya ke enda enda setuju enggau iya. Nyentuk iya ngaga jaku petenah ngena jaku jai ngumbai orang nya bula. Tu utai ti dikumbai Jesus mai bebagi ati dalam pengidup kitai, dalam ruang bilik kitai, dalam gerija kitai, dalam rumah panjai kitai, dalam menua kitai. Nyadi siti agi ba hari ke nangkan ke tu inya ngerunding diri. Oh tu mayuh mai kitai mensia baka tu. Bilik diri empu pen bisi mah ngerunding diri. Ni nang ngerunding diri ku aku. Begitu iya tau nyadi. Enti ruang bilik nya nadai Jesus. Enti orang siku dua orang karap ke Jesus, iya ti bisi Jesus tu tadi. Nya ti suah agi ngira diri, enda ngira orang bukai. Baka nya mega dalam gerija, enda ngira orang bukai. Kitai ke berimbai pendiau enggau orang pen baka nya mega. Enti kitai meda baka kami ke betuchuk kemari, oh bala bendar orang ke nyau ratus mensia iya ke bebaris. Semua deka ada mua magang-magang. Nya orang ke ngira diri nya, ngerunding diri nya. Tang bejimat kitai, jaga kitai ari semua macham pengamu laban pengidup mensia ukai bepanggai ba pengamu tauka ukai ba ukai bepanggai ba reta tengkira munyi ku Jesus ba Luke 12 ayat 15. Nyadi ku Jesus madah. Aku empu, diri aku, ku Jesus. Kitai mudah belajar leka jaku nya lalu kitai suah nguna jaku nya. Kitai suah nyebut jaku tu, aku. Aku ti empu nya pia ku jaku. Aku empu, aku ti ngaga nya. Semua enggi aku magang. Kitai deka ngambu semua utai nya dikereja kitai. Orang bukai ke ngereja nya, kitai ke ngambu. Orang bukai ke ngaga nya dikumbai kitai. Suah aku ninga nya. Nyadi tu pengawa ke ngerunding diri tu siti dosa iya ke enda tau enda dibuai kitai. Lebih agi kitai ti ngambu diri orang Kristian. Jesus nulak penemu ti ngasuh orang ti ka bebagi kereta. Tang iya terus nyerungkai urat ngelempawa nya iya nya ngerunding diri. Munyi tu ku iya dalam Luke 12 ayat 13 ngagai 15. Iya madah ke cherita siti ke laki siku ke ngembuan rinding ke ngembuan runding ba diri iya ba iya empu lelaki nya enda ibuh ke Tuhan sereta enggau bala orang ke berimbai pendiau enggau iya. Lalu iya dia dia lenyau semua utai. Nama kebuah? Laban iya enda ibuh ke orang ke berimbai pendiau enggau iya. Lebuh maya kena penusah, nadai orang nulung iya. Nadai orang mantu iya. Nya alai, nama ubat ari Bup Kudus diungkup orang ti ngerunding diri? Uji kitai ngira. Nama ubat nya? Iya nadai ubat ukai ubat ari sepital lah. Ukai ubat covid iya. Nya ukai ubat panadol kena ubat orang ke amu, orang ke ngerunding diri, orang ke ngira diri, nya orang ke ngasur kediri ngumbai diri lebih ari orang bukai. Tu tau dikumbai kitai penyumbung iya ke ditu, angkuh iya ke nya ditu. Tang nama ubat nya bala menyadi dalam Tuhan. Ku uhh Rasul Paul ba bup Pilipai 2 ayat 5 ngagai 8, Galatia 5 ayat 13, Rom 12 ayat 10. Ngemaruh diri baka Jesus. Ibuh ke orang bukai lalu neju ke orang bukai dulu ari kitai empu. Nya ubat iya. Ngemaruh diri dulu. Enda ibuh kitai berebut. Enti baka ke orang ke bejik tu berebut. Sama meh nya vaksin nya tadi ke dikena. Enda deh bisi ke bukai ke. Sama dituchuk dua kali, dituchuk dua kali. Nama penyelai iya? Dudi pun nuan sama ubat nya mih. Nya alai kitai orang Kristian enda tuna ngayan ke nunjuk ke jalai ngagai orang bukai iya ke nama nya iya ke ngira diri. Awak ke kitai ngasuh orang nya dulu ari kitai. Nya utai ke dikereja, nya utai ke patut dikereja kitai, nya teladan ke digaga Jesus ngagai kitai. Ayat kitai ke siti ke nangkan tu iya nya Luke 22 24. Sida murid bekelikuh sapa ke ari bala sida tu tau dikumbai pemadu besai. Apu ka nyadi orang besai sida bala ne murid nya. Bisi ke juluk ati kitai dalam gerija tu tadi. Iya ti bedau entu benga lama masuk Kristian lalu ka nyadi tuai gerija. Lalu siku deka nyadi kepala deacon, siku deka nyadi tukang wang. Lalu siku deka nyadi tu siku ka nyadi nya. Nama ti ngasuh gerija pengawa gerija enda mansang? Ari penemu bisi sekeda penemu juluk ati deka mangku pengawa dalam gerija. Tang bisi ke enggai ga. Lalu bisi mega iya ke berebut ke pangkat mega nyadi iya presiden, nyadi executive secretary, nyadi tukang wang, nyadi kepala opis nembiak, mayuh kepala bukai. Berebut aku tu udah bisi tu aku tu udah bisi tu. Tinggi pelajar aku tu pia ku jaku. Tu sikap bala anak murid sida Jesus kelia. Bisi endar nya nyadi ngagai kitai kemih hari tu. Ba gerija ka, ba kami ke nyadi pastor pen bisi mega nya utai nyadi. Nya alai Jesus madah ngagai bala anak murid iya. Kita deka dikemeli sereta ka dibunuh, ku Jesus. Naya ke darah iya ngambika nyadika genselan dosa kitai. Jesus madahka diri tu tadi, iya deka dikemeli sereta dibunuh. Lalu darah iya deka siuh tegal kitai. Bisi kitai meda, niat tauka juluk ati Jesus deka nyelamatka kitai mensia. Tang kitai tu tadi berebut ba dunya tu. Berebut deka niki, berebut deka tebilang nama, deka ke pangkat jelai rita kitai ke dalam gerija Kristian. Enggai nyadi kitai baka orang ke bepolitik. Orang bepolitik lain ga niat, lain ga juluk ati. Tang enti kitai bisi niat tu tadi deka besimpan ke duit, nya manah. Enti kitai bisi niat tauka juluk ati deka pandai baka orang bukai, nya manah. Enti kitai bisi niat deka bekaul enggau Jesus, deka ngemanah ulah diri, nya manah. Tang enti tuan tadi beniat deka ngemedis orang bukai, beniat deka uhh nyuluk ati deka ngemaruhka orang bukai, deka ngemaluka orang bukai, tu ukai jara Jesus. Jesus pun ka dikemalu dikemelika orang. Tu chunto, tu teladan iya ke patut da kibuh ke kitai, patut dichunto kitai. Bala menyadi sida bala ne murid enda tepeda ke tu uhh niat sida iya udah buta laban sida iya ka tebilang ka penudok mangku pengawa Tuhan di dunya tu. Ngumbai diri ok enti aku nyadi tu aku deka tebilang laban aku pandai bejaku. Aku deka tampak berita. Enda pia iya. Jesus Allah Taala ke merintah langit enggau dunya nyadi raja semua raja. Nurun ari surga nyin mela kitai mensia. Mati ungkup kitai. Jesus mangku bala nembiak mit. Nembiak tu patut diteladan kita pia ku Jesus. Ukai deka ke pangkat aja. Mayuh enti deka ke pangkat aja. Tang enda ngereja pengawa. Bisi aja ka ke nama aja. Tang enda nemu ngiring. Bisi mega deka ke pangkat aja. Meri perintah aja. Tang enda ngulu ke orang pengawa, ngereja pengawa. Nyadi semua niat tu enda tau enda dikikis kitai. Tu meh utai ke dikumbai kitai ari pun tadi. Urat. Ngelempawa. Urat ti kasa-kasa, urat ke enda nemu jenuh nya enda tunda dibuai kitai. Nangkan ke tu kitai deka bekeni ke kitai uhh muai nama tu tadi muai urat ngelempawa nya tauka pengidup enda nemu jenuh. Peneba ku pelajar ke penudi lagi ngaga diri okay pura-pura ngapa. Tulah meh kita ku Jesus. Nya pelajar ke nangkan ke nya. Kita orang Parisi kita pura-pura ngapa. Matthew 23, 13, 14, 15, 23, 25, 27 enggau 29. Nuan nutup nutup pintu serega, nuan enda tama kia. Tu pengawa orang nama tu pengawa orang Parisi orang orang ke katip kelia tu. Lalu enda ngemendar ke orang bukai tama. Tu ti dikereja sida iya. Sida ngemedis orang ke balu patu orang nadai apai indai. Uhh. Ti sida besampi panjai sampi da menua sebelah pasar sida besampi. Uhh. Sida ngajar lebih terit. Terit ajar sida iya. Tang sida empu enda nitih ke nya. Bisi ke ti nya ooh mayuh bendar tuai gerija baka tu. Kita enda tau beketu, kita enda tau beketu. Tang iya empu enda ngereja nya. Ha, orang kita nadai tau beketu tang enda beketu. Aku suah ninga anggota gerija bukai komplain ke tuai gerija. Ngajar jaku enda sebaka utai ti diajar. Pengidup pendiau enda sebaka enda nitihka ajar. Lalu baka nya mega suah deka ngemediska orang bukai. Kitai enda kurang lebih ka ngemediska baka orang Parisi kelia. Orang imam kelia ngemedis ke orang ke balu, ngemedis ke orang ke nadai apai, nadai indai. Baka nya mega kitai ngasuh orang mulai ke perpuluhan. Tang kitai empu enda. Nyadi semua kitai tu tadi nuchi di luar. Kitai pura-pura ngajar orang tu manah tau nyadi tuai gerija sanu nya, tau nyadi pastor sanu nya, tau nyadi tu. Tang nama pengujung iya. Pengidup ke dalam nyin kamah. Dalam ruang bilik maya hari Sabat manah. Udah ngelebus hari Sabat nyau baka antu. Nyadi tu utai ti kamah, tu meh utai ke dikumbai urat ti ngasuh kitai enda jenuh, urat ti enda ngasuh kitai kasak, urat ti ngasuh kitai kasak-kasak, urat ngelempawa. Tau bepun ari pengawa kitai ke bedosa. Nyadi pendam, ni ibuh ke nyebut pendam nya ba kitai nadai pechat pun kitai meda enggai pendam da nengeri. Pendam orang mayuh, pendam orang ke kaya tang jai gaga orang manah-manah ke nya. Pengidup kamah. Mina pendam aja da basa. Nama guna ne. Nama guna enti pendam nya da basa gaga manah-manah. Oh maya Jesus datai ila awak ke diau mah enggau jenuh tinduk belelak dulu. Nya ni ku Tuhan meh mengakim anu dudi ila. Kitai enda ulih ngakim orang ke jai enggau orang ke manah. Nya alai ku Jesus bejaku, Kita bebasa ke nabi ti udah mati, tang kita enda ibuh ke jaku nabi ti agi idup. Tu utai ke deh. Lebuh maya ketuai gerija ngajar, lebuh maya bala pastor ngajar, jai meh jaku pastor nya. Tak ngancam bendar, renjan bendar, tajam bendar. Enti kitai enggai ninga nya, reti nya tadi bisi utai ke enda tau enda diubah kitai dalam pengidup kitai. Baka mulai ke perpuluhan pasal enda ngintu hari Sabat, semua utai tu tadi enda tau enda diubah kitai. Nya alai, nama kebuah Jesus nganu orang ke pura-pura baka nya deh? Huh? Bisi kebuah iya. Nya alai adat orang Gerika nya sida enti pura-pura baka orang ke melakun. Nya meda kitai meli, rindu ne kitai meda orang ke melakun. Aku rindu ke meda orang ke melakun. Baka ke amat-amat. Tang tepeda kitai utai nya dilakun orang aja. Nya alai barang sapa nemu utai ti patut dikereja diri, ku James bagi 4 ayat 17, ha, ingat ke tu. Ingat kitai ayat tu. Kitai nemu utai nya betul, kitai nemu utai nya ngena, tang kitai enda ngereja iya. Tang enda ngereja iya ku James, nya meh ke dikumbai dosa. Nuan nemu nuan enda tau enda ngintu hari Sabat, tang nuan enda ngintu iya. Nya dosa. Nuan nemu nuan patut mulaika perpuluhan, tang nuan enda ngereja, nuan enda mulaika perpuluhan. Nuan enda nyukung pengawa gerija. Nya dosa. Nuan nemu enda ta, nuan nemu nuan enda tau ngirup tu, nuan enda ta, nuan nemu nuan tau enda tau makai tu. Tang agi ga nuan makai, nya ke dikumbai reti dosa. Semua utai tu tadi nyadi urat, nyadi pugu, nyadi pun ngelampawa ti ngasuh kitai kasak-kasak enda jenuh. Dia kitai enti tadi lalu ka nyalah orang, dia kitai enti lalu ka nganu orang. Tu utai iya ke enda tenda. Nya alai pengarap kitai beguna ke bendar enggau ati ke lurus. Ati ti keran ngemuliaka Jesus nya mih benih ti ditanam Roh Kudus. Semina kuasa Tuhan ti ulih muai penyumbung enggau ati ti pura-pura ngapa. Nya utai ke betulih Missus White nya kelia. Nyadi pelajar kitai ke penudi iya nya kitai enda tenda muai ngelampawa. Urat ti enda lampawa. Urat tauka pugu utai ti ngasuh kitai nama tu tadi ngasuh kitai bedosa. Nyadi iya gaya ke peda aku jam kitai enda chukup tang aku ngansak iya ngambi seminit dua agi. Anang kita tusah ati ku Jesus. Arap ke Allah Taala arap mega kita ke aku. John 14 ayat 1. Kitai udah belajar ke sepat iya nya mengempelawa bepun ari pendiau kitai ke bedosa. Bekeni kitai ulih tetemuka pemaik sereta pengelantang. Lebuh maya kitai kena penusah, nadai jalai bekeni ke kitai. Enti sagi agi kitai enda ngelempai enda manggaika pengarap kitai ba Jesus. Kitai enda tulihka pemaik, kitai enda tulihka pengelantang, amat pa kitai kena tuntung penusah. Nya alai kunchi iya ditu iya nya meh Jesus. Amat kitai tu tadi lelak ga dunya tu, Jesus lebih agi lelak ngidup kitai mensia ke bedosa. Sinu iya ke kitai. Laban iya ke pun pengidup kitai. John 14 ayat 6. Nyadi bala menyadi dikena aku nyimpul ke pelajar sekula sabat lansa kitai tu, Jesus nyendiaka endur ungkup kitai. Nyadi enggai nyadi kitai enda beserakup, enggai nyadi kitai enda ngelengka ke utai ti ngasuh kitai bedosa. Urat ke ngasuh kitai ngelampawa enda tu enda dibuai kitai. Enda tu enda dikerat kitai ngambi kitai bepanggai ba Jesus iya. Begulai diri sebilik, begulai diri serumah, diri segerija ngambi ke semua pemedis enggau pengirau kitai sama disaum kitai, sama disepi kitai. Ari nya nama utai ke nanggul kitai din semua utai nya deka lelang midang lenyau magang. Nyelau aku besampi arap ke Tuhan merekat ke semua kitai. Awak penusah di dunya tu enda dipeda kitai kelabur magang baka ke diatu kubit balat bendar munuh mensia tang ingat kitai bisi pengadang dalam Jesus. Anang nya anang ngasuh kubit tu tadi nyadi ngasuh kitai ngelempawa dalam pengidup kitai dia kitai nyau enda nurun sembahyang enda bebacha ke bup kudus ti ngasuh kitai tusah ati. Kitai patut ngelempai manggai ke pengarap kitai ngagai Jesus. Aku besampi awak Tuhan merekat ke semua kitai. Besampi kitai. Apai kami dalam serega, terima kasih ke semaya nuan. Ti ka datai baru lalu ngasuh pengidup kami enda ngelampau agi di dunya tu ti kami manggai ke pengidup kami pengarap kami ba nuan. Awak ke nuan ngiring kami ya Tuhan ngambi ke nuan muai semua utai ke ngenusah ke kami, dosa kami, penyai kami. Gari kami enggau pengurus Jesus. Laban kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan, Juruselamat kami. Amen. Terima kasih. Arap kitai terus begulai enggau kami dalam sembahyang online dalam Bahasa Melayu iya nya Hari Penekanan Wanita. Selamat Hari Sabat. Arap Tuhan berkat ke kitai.